Now for you people out there that are keen on top fashion, then it's all here at Firenze's top fashion show called Pitti Uomo. At this particular show, I saw over 100 stores under the one roof. Tirohia ki ēnei top labelled expensive kākahu. There was Enrico, Armani, Versace, Corneliani, Jaguar me ngā kākā jus. I reira ka tūtaki ki a Doctor Santo Versace, and there were other top designers that I'd met along the way too, like Paolo Segna. Check out the threads. As I continued to walk through the show, I noticed that all these kākahu weren't even at the shops yet. We were getting the inside preview to next year's range. The fashion and the prices were out of this world, which is why I was surrounded by big bucks. Too much them Italians and their fashion. We continue our tipi haere ki te kāinga i puta ai ngā tuhinga o Shakespeare, Verona. Nei rā Verona e hōrapa ana ki ngā rārangi maunga, ki ngā pāpāringa o te awa nei. He wāhi kī tonu i te hunga kāinga me te tūruhi. Ki tēnei tētehi o ngā tāone kaumātua o Itālia. He kāinga tēnei e rongonuia ana mō ngā tuhinga kōrero, and the city's theme was obvious, it was based on the famous couple Romeo and Giulietta. I had read in the brochure that the balcony from which Juliet called out to her lover, Romeo! Romeo! E whē koe i te ronga ake o tēnei pō! was really close by. Nō reira i whakaaro ahau kia haere atu ki te titiro. Chur, a bronze statue of Julieta even. So this is what she looked like, eh? Pai ake a kōtiro Māori pea. Nā, ka aroha rā ki a koe e hine kōrua ko tō hoa. Koia nei te take i rongonuitia ai tēnei mea ko te aroha. E ai ki te kōrero, if you're in the courtyard and if you want eternal love with your missus or man, write your name and the name of your hoa rangatira on the wall below Julieta's balcony. Koirā te rongo kōrero. I might write something on the wall now. Hmm. That's right, Lynette. Aha, Māori version of Juliet. He nui ngā ingoa i kitea, ā, i whakarite he whakaari mō te paki a Rōmeo rāua ko Julieta, mā koutou i te kāinga. Hey, check it out, another Māori name in the house! Kei muri i au i te māhau i tū ai a Juliet, karanga atu ai ki tana hoa Rōmeo. Rōmeo, Rōmeo, kei whē rā koe e te tau? Romeo, Romeo, dove si trova Romeo? Oh, oh, si, Romeo. No, non sei Romeo. Au ehara koe i a Juliet. Ma. Eh, ciao. Ka kite. Ah. Ooh, kia kuhuna tātou ki te tomba ki raro iho nei, eh? I don't like speaking loud in places like these, where the tragedy took place. You know, where Romeo and Juliet died? And ooh, this is the atamira where the ultimate pōhēhē went down. I konei i kite a Juliet i tana hoa o Romeo e moe ana, engari i pōhēhē ia kua mate kē nei tana hoa. Nā reira e inumia nei te wai kino, wai mate, kia mate a Juliet. L'amore per sempre. Ko te tikanga o taua whakatauki Italiano, ko te aroha mutunga kore. The same love that I have for life. So, I got out of there. Koia rā tipi haere mō tēnei wiki. Kua kitea ngā taonga huhua o tēnei takiwā, ā, ka mau te wehi ki ōna rawa katoa. Whew, what leathers, eh? Good buzz catching up with the cuz Rāwiri. Oh yeah, and the gold I bought Julie, I mean Lynette, from the Ponto Vecchio. Firenze. Nā, kua kitea nei e tātou ngā rawa o te tāone nei. Engari e hoa mā, ahakoa tonu tōna ātaahua, mokemoke tēnei, kapakapa tonu ana te whatumanawa mō te kāinga, arā Aotearoa. Kaore Maore, ha, kaore ma, ha, kia aha. Ka tūtaki anō tātou i a tātou i roto i te te atu moka whenua o Itālia nei. E hoa mā, arrivederci. Next week, Cassino, where I pay my respects to the fallen soldiers of Te Hokowhitu a Tū. The Isle of Capri is quite the place to tipi haere. And to wrap up next week's show, the capital, Roma. Questo è in italiano, saluto in italiano, come stai? Come sta? Uh, bene, grazie. Lei? Bene, grazie. Un po' di sole. Eh, coda, eh. Caldo. Coda. Molto caldo. Toh! All around the world. Tippy haere, tippy haere, all around the world. Tippy haere, tippy haere. We travel to new places, meeting other races, all around the world. Tippy haere, tippy haere, all around the world. Tippy haere, tippy haere. Maui Productions. He mea tautoko nā te māngai.